Seh mi miss yuh, mi miss yuh fi true. I want tell yuh now. Mi nuh waan see yuh, mi nuh call yuh. Yuh hear dem treatment deh weh mi haffi go through? Mi a Gemini, mi moody. Yuh nuh know dat? Dem treatment, mi woman a deal wid mi like she a silly. Yeah, because when mi deep in love, mi deep in love, and sometime mi just deep, and then sometime mi just piss off, mi just seh, Mi glad she come yah come talk it herself. So yes, when she come yah and a behave emotional, unu nuh click unu live and come fi mi. Cause mi nuh do him nothing. Yuh never do mi nothing yet. Never. No, mi just, mi have mi ways. Sometimes a nuh really yuh or somebody else. Remember mi did. But sometimes di crossfire catch yuh, no bloodclaat. But, awa! What happen? Hey, when yuh ready fi kill mi wid attitude, yuh know. Yo. Let mi tell yuh, when him ready fi kill mi wid attitude, yuh see him deh deh. And him know seh mi a go seh something to him, yuh know. Him stuck him ear pods dem inna him ears. And him talk, nod him head and sing. And him a sing pon top a him voice. Him just a do everything. She just a do everything fi mi see her. And then, watch her now. Watch her now. Cause kill her dead, mi nah watch her, yuh know. Mi a drive. And mi all a play all di music. She turn it down likkle. And mi nah peep pon her or pay her no mind. Watch her chat. Cause she have her, oh, if I have a purple, purple bag. We have more than one bag. No, mi just a show dem. Dat seh millions, yuh know. Him hold it close, yuh know. Anyway, money bag dem hold it close. And yuh see him stay so and a drive wid mi, yuh see mi pan. No. Yo, do dat still. Yo, yuh see we deh yah a chat, babes, and a nuh give a focus. Mi a go mek yuh gwaan. And dem nah. As mi stay so chat, a end mi a go end di live, baby. As mi stay so, and turn round like him see seh mi side yah him, watch him, like him nah do nothing. Tek it, yeah, when I time dem, him see seh mi catch him, watch him chat. Him nuh care, yuh know. Him see seh mi catch him, yuh know. Watch it, watch it, watch him like him a drop asleep. When mi see him a stare pon mi. And him dirty up him face and look pon mi from head to toe. Mi a catch him wid mi side yah, yuh know. Mi not even a mek him know, cause mi a drive, so she think seh mi nah watch her. Yuh see it? Oh. Stay so, woman. Mi stay so, woman. Mi a side yah, yuh know. Watch her. Watch her. Watch her, mi team. Watch her, mi team. When mi catch her, cause mi just fully extend mi head round deh, mek she see seh mi see her. Watch her. Yuh too much, dat a yuh problem. She drop asleep. Hear mi? Move yuh bumboclaat. Boy, yuh asleep. Never asleep, yuh too much. Alright, mi baby. A leave a love inna later. Mi a catch a barber shop yah. Mi a go go fi mi barber, cause over here, mi a go now. So weh yuh a trim off yuh head? My girl, just stop follow up mi head, my man. I want to tell mi I fi look presentable, yuh know. Fi go where? Nowhere. Mi go pon live, thousands of people look pon mi every day. Can't look presentable fi yuh and mi people. Come back yah so nuh, man. Mi nuh gone nowhere. Yuh gone a while ago, yeah. Wah yuh a get, wah yuh a think bout? Wah deh pon yuh brain, miss? Mi a think if yuh fuck wid mi, mi a go plan fi fuck yuh up and di things dem. Dat nah go happen, cause mi nah. So mi a look pon it deep. Nah, dat nah. Yuh fuck wid all mi brains, mi just go seh, "Hey, boy." Yuh fuck wid mi brains and grab yuh up. So, man, mi just reflect back pon time. Mi come back though. What? Finally find somebody weh madda dan mi to pussyclaat. Mi did think mi mad, yuh know. But this pass my match. And whatever seh, yuh know, yuh finally find a mad. Yuh finally find a connection. James. Sometime one day fi all di Bluetooth a chinks off, weh yuh gwaan from, mi seh, Jah know, I wonder if di connection yah a go disconnect. Never. And then mi just stay so. And when mi tep out a Wi-Fi, mi just hear, "Bluetooth connect back successfully." Mi seh, "What this?" Have dat fi true. Yuh know yuh right. Yuh know seh yuh right. Mi nuh know. As mi tep out a Bluetooth range, I seh, "Alright, mek him gwaan." Right in deh, mi come like mi tep back right in. "Bluetooth connect back successfully." A who vex yuh, just hear mi seh, "Babes, I love you." Seh, "Bloodclaat, what the girl ya? Yuh know girl ya nuh vex. What to her?" Mad. Crazy. Tell yuh she crazy. He's not mad, yuh know. Gi mi a kiss as a babe, 'cause mi a go chat one story to my girls dem, yuh know. And mi want, yuh know, mi want yuh fi gi mi, 'cause mi nuh get it yet. Mi want one grab throat kiss. Alright, baby. So when yuh kiss mi, yuh grab mi throat and squeeze it and mwah. Rough and dem likkle ting deh. Alright, then later. Alright, then, baby, later. Bye-bye. Hold on, baby. Mek wi mek a likkle small prayer together now. Okay. Yeah, man. God has come to you tonight, my Father. Mi nah hear the prayer, yuh know, babes. Baby, when mi a pray, baby, alright. Yuh get down. All if yuh seh, "God, please mek mi receive this prayer." Alright, my baby. Alright, boo. Baby girl. So mek wi just bow wi head in respect to God. Father, please. Oh, Father, as we come to you tonight, oh, Father, oh, Father, and we give you praise and worship, oh, Father, and reach our hands up in the sky and we tell you thanks, oh, Father. As we come forth to you, Father, we beg you for your guidance and your protection, oh, Father. Your wisdom and your mercy, oh, Father. Pour them, pour your wisdom and your mercy all over us, God. Oh, Father, as we come to you, God, I just want you to steer us in the right path and the right direction, oh God. That lying tongues and any devious tongue that come against us, oh Father, I beg you to wrap them up and tie them up, Father, and bind them up, oh Father. Oh God, just protect me, oh Father, protect me, just protect my supporters, protect even my enemies, oh Father. Give them a clean heart and cleanse their minds, oh Father, so they can see you. Oh God, just guide us and protect us in every way that you can. For your life, strength, food, health, and wisdom, protection. Just for his name's sake, yeah. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Thou prepare a table before me in the presence of my enemies. Surely goodness and mercy shall follow me, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. The word of the Lord. Thanks be to God. That is it, yuh know. Keep mi have a wonderful night since. Yeah. Babes, yuh know seh a yuh call mi, mek mi wake up and come live, 'cause mi never did a go come live still. Why? 'Cause mi did sleep and the time done did pass. Yes, yeah. Mek sure yuh call it a two man here. Yeah, day, regular day. Mi know when yuh seh regular day, it's okay. Alright, my baby. Okay, later, love. Yuh miss the kiss. Not too much. What is so happy? Why? Mi seh mi just feel drained, bumbo. Mi don't want braid mi, but no. Mi don't want braid mi, but so, nah, mi don't have the time. It a take up too much of my time. For true. Ponytail and a bob.